Kardom, neli Velarbon Kropi, non arjupon ik tha birta pangchang. Jutang jubat pindeng sumpot, elam eki, lammet lamchong henlo khei angthek, khei araje, khei aharchi lapen ke khei amoi arbung. Ningje mesen lapen arju mesen, bonta munthi par ik sinang labangso alamthe pini arni ko-anlo ardi kedo. Poho ma jiso. Lang ik sinang lapen chethan ik sinang, lake Karbi apoho mate pinso pomar atum kachipindeng mate aphu kachiphung apoho aphan jiso kapinchong alamo. Karbi akhei pirthe along nangkeplang arni pensi pinso lapen so-arlo apindeng ke phisar phusar atum pensi thakanglo mate pachepreklo. Karbi ahamphang along Karbi apindeng sumpot along poho ta isi apindenglo. Khei angtheklo lapen eman epeng kachipi seroi aphan akenangsotlo. Bonta labangso apindeng mate poho ahokpet kopi aphanlo? Lapen komat atumsi kachipindeng nangji? Pinso pomar ma, ma arlosopimar? Pinso atum aphu kachiphung aphan ma, ma ante so-arlo atum jiso pinchong pen aning along kacheper aphanlo? Aron ateng pulote pinso pindeng kaprek lapen ke so-arlo atum apindeng le kaprek. Tangte kopi ajoine si ejak aso-arlo atum poho aphan jiso papinchong longpoplo? Kopi kematha pensi kacheperlo? Ladak komatlo kechokche? So-arlo atum poho le cheperong pulote pinso pomar atum ke jiso tong chiphung nangpo ma? Mei thai along poho chepajir pen manpeng ta chiphithekser lapen lunkan amalin along lapen pindeng sumpot kachepate along poho cheper pen poho aman ta jor thekser puta pen an cheroktok abangphu atum ningje. To aphrangsi Kals News aphan neli kardom ahin pajirlang, kardom. Nangtum kachepaduk kevang thek apot. Pen labangso Kals News along kachekarju atum an sitame puthot ke apharman pusi neli pudamji. Lasi isi alam lapen helo Karbi atum jongsi pindeng sumpot do, Karbi atum pindeng sumpot ingchurli ma pusi khei kangthim pulo. Labangso pindeng sumpot pinso apharman do, arloso apharman do. Si pinso apindeng atum abangke so-arlo en longlelo, so-arlo apindeng pinso atum en longlelo. Lapen so atum, so pinso atum apindeng, sarmar atum apindeng, ba so pinso atum apindeng anke so-arlo atum ke kacheperdunji tangho, hadak kachekokji tangho, puke apor masi kalilo. Mane pusi aning oilakpo. Seta cheperpedet noi, mo non kevang nangtum chepertanglo, chepertanglo, ta non kepaklang ahut abangke nangtum en-edet noi pusi neli pudampo. Athe labangke khei apharman penak pusi, khei angthun lo ko pongsi khei along chelang pon udakji. Nang ready. Penak lo. Sopinso apindeng, sopinso chenvetpo, so-arlo apindeng, so-arlo apindeng, chepindengvetpo. Lasi labangso apindeng abangke, so-arlo sopinso si bhagvetlo. Nangli pen abang kachiningri pon abangke chepindeng desi. Chepindeng rinot, lake so-arlo atum ta chepindeng rinot, ba ove kimi atum, so-arlo atum sitame, pindeng sumpot me-o sitame labangso aron abangke pindengdet si akimi lo pusi. Kacheper abangke. Kacheper po, cheper ponpedet non pusi pudamlo. To kachiningri ahin aphan sitame, son apor pipo choro parpiklo lasi, longledet pon ason. La poho abangke chiphung, cheper long. Oh, cheper longdakji poho abangke. Ante la cheper longle pulo nanglitum ahin pen. Ante cheper longle pote kacheper atum ke dopiklo non malom la ove kimi atum. Ante la kacheper atum aphan kopisi nanglitum kepuji mate non kevang atum aphan? Labangso alam abangke la kethe keding atum aphrang pen thanthedet apot tahailo, kachinine pusi alanglitum sitame lason akam klem tahailo. Mate chephandet tahailo. Tangte kopisi ante la kepu dunthi non ke la kevang atum aphan abangke cheper nangji pu tong puji ma mate cheper nangne pu ma? Cheperpedet si akimi lo. Non kevang an atum. Neli matha damta lasonlo, athe poho abangke la, ili pinsopo atum mane aman kedo ahormu apotsi la non neli ason, kachephung ahormu abang le cheper longlo tangte labangke, isi kachepatherak lason a-type ta lason dokokpo apotsi labangke cheperpedet asonte meji pusi neli ahin pen ta matha damlo. La, kachephung pen ne abang chokphuji, vel ha ba lapu kachevek sitame chokji pusi mathalo sitame, atheke, ilitum, Karbi atum aron atang ke poho henlo kethe nai. Ilitum, mei thei punoi ta, la akethe muchot arleng kethe atum aphan ta la poho pensi aman kepi. Akahelo adet ke alanglitum ke poho avedet ajoine si mir pini ni pensi chipi. Athe sitame mir haihai ke thikrai ba lason dokokji. Sitame la ilitum poho abangke chipilo tangte poho abangke kaike ta, dover, lasi la poho henlo ilitum ke bang khei anta sose, mir kechipi anta sose poho ke, kaike ta, thi un-e, vir un-e, amatsi, aman ta dopik ajoine si, ako la aman kedo ahormu le ilitum. Ahin pen kejong damde abangke cheperpedet si akimi, cheper longle. Cheper longle. Tangte kopi apotsi kecheper longle, cheper longle adim abang lalo, ilitum akhei non pirthe along abangke kasarli vangsi lo. Halaso katarlip ahut pulo tangte chethak na power avedetji. Kopi apotsi power kave ma? Pinso apot arloso enrong, arloso apot pinso enrong pote ilitum daksi ilitum akhei abangke, ilitum ajutang kechanji kalilo, ilitum ajutang abangke arum hirong. La apotsi kacheper atum abangke la kacheper pede si kenang. Tangte non abangke kacheper atum ta do-olo. Pina an atum abangke kan along ko pindeng sumpot chepate along ta ahak atum abangke la fashion chepaklangdunpo pu ekdom cheper pondet ti, lasi halatum aphan kopilo nangli ahin pen puji? Labang alanglitum aphan isi abangke alangtum jasemet pet kamatha dam tongthekthe apotlo. Je Karbi akhei ta non abangke paprangdun nangjepo amat isi amat matha tongthekthe amat aphi aphrang lahai bitha bipro le ma sita ke ilitum jasemet pet abangke isi akhei angthe jongsi chebi pemeji, ilitum a-Karbi dover nangji pulo tangte labang munthi nangji je hala kacheper tang atum sita non kevangji pen abangke pinso te pinso apot, arloso te arloso apot hala abangsi chirim te si akimi. Lasi poho ke-er abangke ma poho kelok abangke cheper longlelo. Longlelo, longlelo. Athe so-arlo aphan apindeng ta dove. Do. Sopinso aphan apindeng ta dove. Lasi sopinso det sopinso, so-arlo det so-arlo det chipindeng asonte mi pare. Chore. Karbi Anglong kacheroktok arat atum kachini kangtung abangke lapuson henlo. Kopi ajoinesi jutang jupat pindeng sumpot lammet lamchong kachinghon asongja pomar asongja pimar atum lapen kethe keding atum khamkhe dundedetlo. Lun kan amalin lapen pindeng sumpot kachepate along ta poho kacheper theklonglok seta ketheklong arni amat khamkhe dundedetlo. Poho aphan jiso pinchong pen kacheper ke pinso aphan aman kejorlo, khei angthek kevirji atovarsi kedamlo. Lapen Karbi ahokpet apindeng sumpot kevirji angtheklo puta pin-an arat atum ningje. Special Report, KAT News.